adalah suatu proses perubahan bentuk tubuh yang dialami makhluk hidup sepanjang hidupnya. Kata lain dari daur hidup adalah metamorfosis. Pada hewan, ada hewan yang mengalami metamorfosis dan ada hewan yang tidak mengalami metamorfosis. Pada hewan yang tidak mengalami metamorfosis selama daur hidupnya, diantaranya kucing, ayam, dan ikan. Berikutnya, hewan yang mengalami metamorfosis dibagi menjadi dua. Yang pertama, metamorfosis sempurna, dan yang kedua adalah metamorfosis tidak sempurna. Pada metamorfosis sempurna, hewan mengalami 4 fase perkembangan. Yang pertama, telur. Setelah menetas, berkembang menjadi larva atau yang biasa kita kenal dengan ulat. Kemudian berkembang menjadi pupa atau nama lainnya adalah kepompong. Dan yang terakhir, berkembang menjadi imago atau hewan dewasa. Hewan yang mengalami metamorfosis sempurna diantaranya kupu-kupu, nyamuk, katak, dan lalat. Berikutnya, hewan yang mengalami metamorfosis tidak sempurna mengalami 3 fase perkembangan. Dimulai dari telur, setelah menetas menjadi hewan muda atau nimfa, setelah itu berkembang menjadi hewan dewasa atau imago. Hewan yang mengalami metamorfosis tidak sempurna diantaranya jangkrik, kecoa, belalang, dan laron. Demikian materi tentang daur hidup hewan. Selanjutnya, silakan adik-adik mencoba beberapa latihan soal dari dalam modul. Apabila adik-adik masih merasa kesulitan, silakan